Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog tayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat meetingan ti Aldaw ti Sabado tay amin na sapada at 30 di bulan ti Hulyo 2022. May danong ka na kayo ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto kakailan. Dito po di pagamyo ni Robert Berto de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Pari di may isang oras ngayon kampanidanong kariri damdamag. Ngayon tayo trataren. Intay manen pagsasalitaan ken pagsinsinukatan ti kapan panunutan. Iridetingal daw papagayam. Kumustaen tayo po ti sektor ti agrikultura. Kang runaan na ti industriya ti bawang. Gagiyim keng kabzat. Di ba panagraraepen na. After ti raep, gagiyem keng kabsat, numaanin di kita pagay, sumarunon ti panagmulat ti bawang. Gagiyem. Basta nga ili tayo po, iti deto yung Aldaw, iti programa di damdamag ni Berto, ni Mr. Ruel Ramento, ti Garlic Enterprise Manager ti Sanghera Bacara. Kumusta ti produksyon? Imado ka di, bimasit, ti agmulmula ti bawang, ti masakupan, ti nasao nga Sanghera, weno kooperatiba, gagiyem keng kabsat. Ito sa bali nga bangir, malagip yung po dito nadakamat ni Mr. RG Lorenzo di Calmanyo, pat nga nakalugan iti tricycle nga nagaburan iti nagregaya bantaya, ijay abra, gagayim keng kamsata, idi malim kalma na po, alas 4 na birukan da dito yung daksang gasat, nalami isdan nga bangkay, gagayim ken kamsat. Okay, padaanan nyo po, agsubli ka da tayo ni Mr. RG Lorenzo, makain naman tayo iti dito nga programa. Iti sa bali abangir, di buwarbara damdamag, awan pailida po iti pa nakapapatay ti ama, ti suspect iti pamaltog ijay Ateneo University, gagayim ken kaabsat, ken kasameten ada bagyo apo dito, bagyo Esther, may kalima bagyo dito, iti pagilyante nga Pilipinas, napagtalined na apo ti pigsana, iti kabayat ti kadana iti bisinidad, when Philippine Area of Responsibility. Iri sa bali pa nga damag gagiyim kamsat 80 wenno sangapulo ket 8 milyon a pisos ti balor na nga smuggled wenno na ipuslit nga sibuyas na konpiskar ti Bureau of Customs gagiyim medyo parang umayo na kadeti balikas ni Apo Senador Amy Marcos ken presidential sister nga rumbeng nga agbuso ren ti presidente kada di kakastoy nga mapaspasamak gagayim keng kabsat. So another reaksyon ti presidente idi deti manen apo nga natiliwan nga kadakkel ti gatad ti naipuslit nga sibuyas gagayim keng kabsat. Okay, digito'y kensab sa balipay. Ti may danong ka na kayo, tilasod ti may isang oras para di programa ti damdamag ni Berto. Ngayon kasama na pong irugi tayo. Di ka nga damdamag, ngayon tayo talantanin, hindi pagsasaritaan yan, pagsisinukatan ti kapampanunutan, agyaman tayo ka dito sumaganad. TCB Farm, idi Baresbes Dingra Ilocos Norte, Kalawagan Belisario Farm, babaeng ka na Mr. Dado Belisario, kay ni Ma'am Janet Belisario, ni Ma'am Erlinda Ferminhu, di Barangay Naglikwan, Pasukin Ilocos Norte, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacara Ilocos Norte, Carmela Walker, di San Diego, California, Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Juanito Muller, Fariulan Jr., Barangay 19 San Nicolas, ni Prince Jose, iti South San Francisco, California. Mr. Wayne Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Ni Mr. Onopre Durupan, manipod iti Waianae, Hawaii. Mr. Jewel Centillas, Lahaina, Maui, Hawaii. Ken kasameten ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala iti Corimao, Ilocos Norte. Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Ken ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap, ken Mr. Joe Agtarap, manipod iti Iba Beach, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap.
marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Okay, tuloy po ti programa tayo Damdamag ni Berto. Naragsa ka pa nagbibuya kay ni Mrs. Gloria Agadjer dita Canada, ni Ma'am Maria Luisa Eusebio dita sa Sulsona, kastapay kay ni Jocelyn Duluna from Caloocan City. Okay, idul-tuloy ay tayo na po, rugyanan tayo na itinato yung gundaway sa ngaili tayo apo ni Mr. Ruel Ramento, ti Garlic Enterprise Manager kada ti Sanghera Bacara, gagayim ken kapsat. Kumusta entayo apo ti industriya ti bawang dito ti probinsya tay nga Ilocos Norte, ngamin iso na apo ti manager kada ti Garlic Enterprise ti Sanghera Bacara. Okay, naimbag nga aldaw mo apo Ruel Ramento sir. Thank you very much iti paay mo agundaway iti programa tayong Damdamag ni Berto. Paki-open yung camera, Mr. Ruel Ramento sir. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Okay. Kumusta ti sitwasyon ti bawang kada giti agundaway no pehampay nga season gaputa masangwanan pela ti panagmumula iti bawang. So kumusta? Deti masakupan ti biang ti Sanghera wenno deti kooperatiba yo apo Ramento sir. Iti agdama sir, agdama digiti apit digiti member mi nga nagmula ti bawang sir. Adda ka digiti inti bodega min. Okay. Okay, so DJ apit in deposito da kada kayo or ginatang ti biang ti kooperatiba apo Ramento? Ginatang sir. Ginatang. At the agreement sir nga dito yung nabuangay dito yung enterprise nagsapol ti digiti kasla recipient cooperator nga agmula ti bawang tunno apiton ilakumat lang iti co-op tapno isunto ti mangilako pati iti na dumang pagtagilakwan isuda ti mangurnos no pa DJ sir tapno agdirektan ka DJ buyers tapno nangingin na ti panggatang hanakas laga di kita traders no ko sir nga isudala ti mangiko ka ti presyo no ko. Okay. Is this i-considerar tayo parang contract growing at aramiden di kooperatiba da kontrata yo iti nagbetan di kita garlic farmers apo Ramento? Han na makidi nga kasla de tay kamatis ko maser nga. At dalang de ko sir kasla de di umunang tawen ko ma 20% nga compulsory no kas pagarigan man hami makaya ko madje presyo ta at DJ nangingin nga paglakwan da hami makaya at least 20% DJ apid da kare da nga ilako da kada kami ngamno kuma nangingin na di kad ala mi amin DJ apid ano ko sir
Okay. Pagka nalaklak ka, DJ presyo yo, 20% ka DJ tuta, maapit dati sumrek ita kooperatiba. Well, sir, DJ, talaga nga compulsory nga ako, DJ. DJ, kasla agreement. Okay. Na nababangon 20%, lako da kami. Okay, Sir, digito'y garlic farmers, cooperative members sa amin digito'y, ma'am. Sir. When, sir. Idi ko, sir, nabangay detoy. Initiative ni Chairman Mrs. Mency Tolentino, kinid daw dito PRDP, sir, dito nga project. DJ, 65 nga farmer kasla damo na nga nakikuan dito, sir, nakikontrataan na. Kasla kasi jay. Naikuan niti makina, pautang DJ, sir, nga 5 taon nga bayadan, libre nga hose ka ni sprayer, DJ. Okay. Yes, So sir. ano ti assistance nga ipapaay deti kooperatiba kada iti miyembro no panagmula iti bawang apuramento. Ada kadi assistance kasi kung malibre apa traktor or kas nga maitid kalakwada para iti abuno, para iti nyaman na apuramento. Sir, may ipautang lang ko DJ imula nga bawang, sir, no ko nga bayadan tuton no DJ apit no ko. Okay. Ko, sir, idi damo, sir, adda inted ti gobyerno probinsya. Libre nga abuno. So DJ ti kasla nagbibingayan idi DJ farmer, sir. Okay. So DJ ti assistance. Ba't ka digitoy? Dati sumarunot at ta kasi pagka maapit ti pagay, bawang na. So ano ti kasla maipaay ida no kadakwada no adaman na plano apuramento? DJ lato, sir, ti kasla ko gipautang kami ti abuno, pestisidyo kasjay. No traktor mit, sir, adda deti nayon deti ti PRDP nga traktor nga maupaan no kwa. Okay. Kasjay. Adda pa cultivator na, sir, kan brush cutter, DJ ti kasla pagkukuami. Okay. But Mausaran. saan niya may ipay nga libre kada iti garlic farmers mapaupaan? Yes, sir, ngam nalaka lang 100 per day lang no coster, DJ. DJ per day. Cultivator kan brush cutter. Okay. What about the DJ traktor, sir. Traktor 55 centavos per square meter no kwa. Okay. Okay, so kada gitoy kumusta ti presyo ti bawang apuramento? Kada gitoy laklakwan deti kooperatiba yo. Itata, sir, ti agda mga taray ti presyo itata, sir, ket medyo ngumat ngaton ta pagamo tayo nga basit ti apit, sir, tanaw ni di makal ti bawang. DJ nga ta ti panginaan na itatan medyo at ti pagmonitor mi nga ti presyo kun pangkitkitaan ni J pasukin. Ta iso ti ko itatan, sir. Ano na ipela nga nagsubli J badok kun sinait. Ket kas makita basit ti kasla sumalsalo gidjayen nga bawang. Isong kadeto nga napalabas nga dualawas, medyo ngimat nga to ti presyo na, sir. Okay. Manu nga porsyento kadidi dati nga miyembro yo ti talaga nga nangitultuloy ti panagmulat ti bawang apuramento ada kadidi nagsardeng imado or bimasit digiti garlic farmers nga sakop dito San Hera or grupo yo? Haan, sir, no diket nanayunan Okay. pa iti nagmulat ti target detoy every year nga 80 mainayon nga recipient no kwa. Ngem ko, sir, digiti pe members nga hanan na raman ka deto nga project gatang milat tamot, sir, ti bawang da. Kunore outside no kwa. Ano dito sir? Bakara Orehan alone? na member. Bakara lang detoy or ada digiti parte peti sa bali pa nga parte ti Ilocos Norte uno ili ti Ilocos Norte. Nga aglaklako kada kayo. When, sir, kun adda dete recipient mi nga member mat lang dito nga co-op nga
adda taga Bintar, taga Pasukin, dito sir ti nairaman nga kuha. Okay. Okay sir. Ada aramiden tayo nga monitoring or comparing every year ti size ti bawang nga mapataod digiti farmers tayo. Yung sizes. Ay, one sir, di damo nga makuha dito. Yan talaga nga adda monitoring na sir. Sakbay pala nga mamulaan dito. Panagmumulaan, makita di pagmulaan din sir. Talagang strict monitoring. Aging nga maapit. Okay. Soil test? Meron ba soil test? Ada soil test? Kwa sir, when at the AD damo nga panang kwada kasi dyan pasa ito yung municipal agricultural office mo sir. Okay. Nga pina-soil test rigid jay pagmulaan ti bawang. Okay. Okay, so yearly, pagka madanon ti panagmumula ti bawang, mayuswat ti soil test, akma di daga. Idi lang ko sir, idi damo. Sumatla ti panang ko. Ano nga yearly sir? Okay. Okay, so nadamag ko tatay no, di monitoring ti sizes. So dumurduras ka di, dumadadakkel ka di ti production or pataod tayo nga bawang when no bumababasit apo ramento. No napindas ti tiyempo sir talaga nga dadakkel ti bawang tayo nukuha. Nganti talaga nga mangpabasit dito yung madi nga tiyempo na sir. Kasi di taon ni tayo nga ball formation na di January 30 di nakapigpig sa nga tudo. Di nalmas ti bawang di sir iso ti may isang talaga ng nangapekto ti apit tayo nga bawang sir. Okay. Yes sir, go ahead. Go ahead sir, go ahead. No, tempo sir talagang pumimpintas ti bawang tayo talaga no technology mayad adalmat kada tayo talagang dumadadakkel. Dito lang han tayo matanggal nga tempo sir ti madi. Okay, base ka dito nakita, dito istakyo pa lang nga bawang, Mr. Ramento. Ada ka dito ada dito kumpanya nga nakikontrataan tayo, when supplyan tayo iti bawang, Mr. Ramento? No kontrata sir awan pa Talaga nga hanap kayo na yung rugrugay na nga road nga gapot itulong ti nang tenmula dito nga project PRDP, Region 1, province tayo, ililinkage da tayo sir damno makaalatay ti pangimarketan. Okay. Nga gipatulot kami jay Region 1 sir ta gilaklako day jay. Iramraman din ti Kadiwa. Okay. Iraman da tayo ti Red Fair. Kas jay. Kun deta nakasapol kami mat kadi ito supply mit Manila ngam hanno unay nga ado. Unlike di nakita nga volume ti punduyo nga bawang mai-market yun dito aging gana nga dito man agapiten dito Ilocos Norte apo namin to baka kurang pa sir no kita umi dito. Okay. So kaya't nasa when nga di production tayo mai-market the whole year round manipod harvest panag-harvest aging gana iti planting season tinawen nya kasta sipud in Manduyo dito nga kooperatiba apo ramento. Sir when no mabalin na kataging gakampay ti December sir no January tapno masupplyan digiti sa gabasit nga kuno ko. Ngam jaklat to ammo ta deti kabasit ti apit baka may dispose to amin sakbay pa nagmumula. Okay, so ti sinulbar deti grupo yo, deti kooperatiba yo, di marketing from the farmers adda masindadaan namang gatang deti kooperatiba nga rod. So di jeti nasulbar hanga kas ka din naglablabas nga tawen nga talaga problema di man nalod no sinot pagimarketan da apo ramen to. May isa sir deta idi kas lady tawon ni tayo lockdown talagang awan ti paglakwan ti bawang idi. Adaman gumatang talaga nga nababaser idi. Okay. Ngami di adaman naki marketan tayo nga pwede Manila. So di jay nakala kami iti June.
Okay. Di rugyam iti agala lang ta talaga awan ni di sir. Okay, makitak dito yung building yu ket very modelo nga patakder dito eh. Ano tinang qualify kadeti sanghera bakara tapno maikan ti kastoy ti kapintas ng pasdek para kadeti Garlic Enterprise apo ramento. Dito ko sir napindas nga record nan ti kooperatiba isong na-qualify ako na yung nang tedanda kada ito nga project. Napindas ti pan na kay maniharnan sir nakita dang steady dumakdakkel isong intellect da ito yung kooperatiba mi dito yung project sir. Okay, what about kas nga pundo paggatang ada ka din ipaay kada kayo kasjay? Kas. Ada kurang nga 25. Owen mo. Okay. Owen mo. Sir, ada kurang tit nga 25 peso lang nga 1 million sir nga trading capital ti nga naipaay sir. Okay. Yung mga farm equipments kasi kung makaditi tractor, paset da karaman de jay kaditi naited kaditi deti grupo yo apuramento. When sir. Tractor sir, dito building, may isang truck, may isang FB van, kan may isang kurong-kurong sir. Okay. Tapos, di kwati nagtaltalonan. Mausariti nagtalon. Makina, sprayer, hose. Okay. 65. Okay, so di kiti farmers nadalusan dito yung bawangen nga may di ipakilo kada kayon tapno gatangin or bayadan nyo. When sir na riton no kuan. Nga madama la tama di kiti ko sir han na pay na ridon. Madala talaga kuma kasi kuma ti plano dito nga talaga tihan na ridon pelang ti gatangan. Okay. Gaputi kinatkumot no kwan sir, medyo magaburan mo dito. Iso nga mga lakam at tadigid jay naridon no kwan. Okay. So digiti members awan ti financial nga kasla share da bat DJ la produkto da bawang. When sir? Awan dividendo nga may sir-sirek kadakwada or may itited kadakwada. Amin nga member dito sir no kuang katadeta dividendo na. Gumatang ablako agusar ti serbisyo sir at dividendo na no kuha. Okay. Ada dito nakita mi nga products nga from bawang kasla ko madito chili ba yon kensab sa balipay. Chili garlic oil kada. Okay. Ada makinaryayo nga mga ramid ka dito apo ramento? Inted ti DTI sir. J makina. Kuha lang sir diti garlic making machine. Okay. At pa garlic peeler. Oo. Diti food processor ko na sir ti pang giling di silicon bawang no kwa. Okay. Okay sir, so sino trabahador yo? Cooperative members met lang. Di trabaho nga mga ramid ka digitoy. When sir, pinag-training ti kuha. Initiative mo lang ni chairman mi sir nga detoy. Nakita nang mabalin nga kidawi ti diti kadigito yung kotap na may enhance dito bawang ta. Amimot kaya nga dito ila kung deti no kuma adda digite hanna malako. Tapno at sa bali nga pagbalinan na may process DJ sir ti ko. Okay. What about yung dito ni research di na i-introduce ti Biang ti Mariano Marcos State University di Batak nga black garlic. Handa kay inoferan aporamento? Saan pa sir adda man requestan ni chairman mi sir nga deti lang ko sir, DJ pa nag-process ti garlic powder. Ng barang may sumarnon to deta black garlic machine nga may inted to kada tayo, may request.
Okay. So, Awampay sir. Awampay sir. So yung presyo, dito yung presyo talaga nga rumrumwar, dito pada nga man nalon, kada ito agda mga presyo, ti bawang, especially dito yung grupo yo, iti kooperatiba, apo ramento. No, ala amin nga gastos sir ket narigat sir ta basit ti apit. DJ ti maysa. No, ikwam DJ production mo inte gasto itatta. Medyo rumrumar lang sir no itatta nga presyon. Di pa nagapitan nga medyo nalaka. Ket nalako DJ ti kuana no kwan. Okay. So may mas okay pa rin yung dating gawi, di kitay garlic farmer nga istaken da di bawang. Wen sir. Ngumina. Okay. Okay. No, pas daing gapot mutay-mutan ni farmer, masapol na matikwa talaga nga mangilako lat ng mangilako. Okay, hante apektado. Yes, lang sir, pagpintasan na itata da kami. Dati programa ng no prevailing price sir at 5 peso nga nayon na pangatngatuan na no co-op ti gumatang. Okay. Kita Mr. Raminto kas Garlic Enterprise Manager dito sa Sanhera Bacara. Hante apektado ka rin may bagbagang smuggling panagsirek di kitay imported illegal nga panakaisirek di imported nga produkto especially bawang apo Raminto. Dakkel depekto na sir ti imported da bawang. Takinado na sir oray dito yan may nga bakara ado teglaklako no dito pa nagmarmarketing miti tunggal ilain no inga maglako ay ti rason da deta nga narigat nga ukisan ko na daket sa dai baga dito imported nga alisto. Dito ti maysa gabor sir latta dito yan tayo. Ket no presyo nalaklakalat tamat ti imported. Okay. So DJ ti maysa sir nga mga epekto nga nang pababa ti presyo ti bawang tayo. Okay, as of this time, Apo Ramento, ada monitoring tayo no mano ti agmula iti bawang kada ti sumaruno nga planting season ti garlic? No, dito ko mi sir ket deti recipient manan tay ko nakitayan nga every year nga at the 8 nga mainayon. Ngam no iti the whole nga kasla picture. Adto ko na sir nga nagmula man pasit at damo digitay mangibagan nga handa pelag agmula dalang ti maisan ta nalaklaka kunada. Okay. Ngam dito yan tayo ala tuloy magkideserta kitkitaan tayo ti pagsayatan ti member. Kung ngay sapol tayo ako na tayo ti pangsolbentaran dito gastos tayo kung na tayo makita tayo ti paggastusan ni farmero nakangin nga abono kada pestisidyo agraman effort. Okay, so DJ ti may isa kadagiti makita yung nga pangta iti industriya ti bawang dito nanginang agricultural inputs especially abono. Open sir, talaga. Okay. Okay, Mr. Ramento, thank you very much. No kahit mo nga ipakaam mo digiti offer yo nga bawang at the same time products out of bawang ken DJ location yo. Go ahead sir, go ahead. Dili mabaninda pangkuntakan kada kayo digiti may gumatang ka dito nga produkto especially bawang. Go ahead sir. Kita yun ta Facebook sir ti Bacara Sanhera garlic kunana no Bacara Sanhera irrigators MPC i-search yu jay tam na makita yu ti bawang kun tulungan tayo kat kadi dagitoy farmers tayo gumatang tayo ti local nga bawang naimimat lang na bangbanglo antay kad lang dito imported ti gatangan tayo apog lalo dito Ilocos kuma tamno mapatan item malati industry ti bawang. Okay, mabalin ni kanta digiti agbubuya when nagdingdingig ka datayo Mr. Ramento iti actual price from the smallest to the biggest bawang or garlic. Go ahead sir, go ahead. Presyo ti pa naglako mi sir. One. Okay na. Go ahead sir.
Agrange tayo iti 150 to 1 sir. Te kanginaan intimat kababaan ko 17 sir no ko 70 pesos. 70 pesos up to 150 pesos. Depende yung One, sir. size. Depende sa size. One sir, ngam no pang retailing no dete adu ti katangan na ket mapagsasaritaan no ko di presyo sir no ko. Okay, ado ti phone in text question dito ko nanadtoy mabalin ti makagatang kadakwada kaditi reject nga mabalim pang bunubon. Kuno ti sir. Siguro yung pang pakbet ti kayat na sawen. Ada magatang Adamad no ko sir ngam adali ti mangsarsaro no ko nga kaslay ta tema nun. Dete panglunggan ni samot sir ti agal ala no ko Adala mit sir ta dete aramid mga tirintas. Kun dete dalusan nga rin idon adulat ta ti ma-reject na no ko sir di sa guys at ti pus na kada mawarwar ano ko di no ko ti bali na reject may laklako no ko sir lata. Niti agsursur nga kadwami sir kaslay tat tamanan na pa na nagsursur ito gud dalata DJ. Tay maputol kan DJ Pusi. Okay. Okay, sir, maraming salamat. Itinded mo agundaway nga makainuman da ka din may picture tayo. Kasano ti plastar deti produkto tayo yung dating white gold natin sa Ilocos Norte deti bawang. Maraming salamat, Mr. Roel Ramento. Thank you very much, sir. Thank you much, sir. Yaman kami. Okay, so DJ Apo ni Mr. Roel Ramento, dito manager Apo ti Garlic Enterprise, iti Sanghera Bacara. Gagiyin kayong kabsat, nabangga tayo mismo Apo kada iti nakapimpintas nga building da, di kalman. Gagiyin kabsat, very accommodating pa, di kita kakadwa ni Mr. Ramento. And accidentally, yung father para dito dating kaobra akti radyo ni Jesslyn Adejay, emang kunay malasin, pasensyakan sir, talagang amumetin no suwang peta gidi diretso kasi adu kita i-prepara okay, so DJ Apo, so no makita yo tinasulbar kada ti kada ti kastoy nga kooperatiba dapat encourage tayo digiti sabsabali nga ili nga ayan digiti garlic growers, garlic farmers nga agaramid day ti kastoy tinasulbar dito malagip yo Apo day di tawen nga ag problema digiti garlic farmers ini pakailakwan ti dapat digiti naglako kadigiti hokus-pokus nga gatang gagiyim keng kamsat nasuswitik da di da nasingsingir ti bayad digiti bawang da so tinasulbar dito kadeti kada deti Sanghera or kooperatiba deti Garlic Enterprise manipod po kadeti Sanghera Bacara ni Mannalon adda mapangi panannanga insigida kaditi hanga deti rinidridun na inururnos na po manipod panagmula aging ganat panagapit then panagridon gagiyim kamsat nakadayudi diti bawang ijay awam met aggatang sunod dan to digiti manglimlimo manggundaway kadakwada alaen da digiti bawang dan aginggang nagrek-reklamo na po digiti nagmulat ti bawang tadimit ten bayadan digiti anak ti salbag na toy nga mananggundaway gagiyim kamsat so tinasulbar dito iti kaadda deti nga kastoy nga kooperatiba nga kas kadeti kooperatiba garlic cooperative deti Bacara Sanghera gagayam muno Sanghera Bacara DJ masindadaan na po nga pakaipanan ni produkto nga bawang nga sa angket apo nga malmalpes latay anta arubayan wenno ta nangisabitan ni Mannalonen nga kitkitain na latat naggasgaston na ti pinulpullo aribon no di peket ginasgasot aribo gagihim kay kakabsat Di ti makita nga bentahe di ti agmulmula ti bawang nga sakop dito nga kooperatiba. So dito Apo dapat encourage di kita wenno aramiden met di kita sabsabali nga grupo wenno ilili Apo dito probinsya nga Ilocos Norte, especially ti umabagatan gagiyem kabsat or umamyanan tapnon ti kasta adda masindadaan Apo nga pakaipanan digito nga pagimarketan then yung di stock da nga bawang tatak segon kani Mr. Ramento ket baka agkurang pay aging gana man hindi pa nag-aapit gaputi kaadda met Apo di kita supplyan da iti bawang Iloco gagayem ken kabsat. So once again congratulations keep up the good work Apo nga taga Sanghera Bacara kang ronan na Apo kaditoy biyang ti damanen ginggine din Apo agwayong det ito gawmi ori na nakiktot ni Mahgi Paulino Agustin ori sak ni nervyosak manen. Okay, so subli ito Apo para iti update
ijay abra, especially apo dito pa nakabiro ken, digitay upat nga nagaburan, tinagrigaya bantay, ini napasamak dito gingined kakailan. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR building. JAMR Construction Supply iti JAMR building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy. Iti programa tayo, damdamag ni Berto, napintas ko man, maka laban, ti price, kung na to'y, ti reaksyon na po wen. Amin nga agricultural products, talo tayo sa presyo, talo pa sa quality. Gagiyim kayong kabsat. Napimpintas ti quality, not only garlic, even other products. Already kita Baguio vegetables, carrots, cabbage, patatas, kadadami namin. Talo yung production natin dito sa Pilipinas kumpara ka dito imported. So nga dito international restaurant or 5-star hotel nga imbes nga dito produkto tayo dito pagilya na Pilipinas ti alanda saan agdependar da po ka dito yung mga imported gagiyim kay kabsat dadadakelen mas napimpintas ti kalidad na gagiyim kay kabsat na bababa pa iti presyo na ayun okay agyaman tayo po ka dito sumagarad padaanan nyo po dito inuman tayo kini Mr. RG Lorenzo maki-update tayo po iji abrak ang ronan na dati pa nakabiro kina po ka dito pat nga bangkay nagaburan iti nagrigaya bantay gapo iti magnitude 7 nga gingined itay napalabas. Thank you very much kada Mr. Gio Agtarap kani Mrs. Millie Espiritu Agtarap manipod Iba Beach, Hawaii. Mr. Edwin Ancheta manipod Toronto, Ontario, Canada. Thank you. Ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala iti Curimao, Ilocos Norte. Mr. Jewel Centillas manipod ti Lahaina, Maui, Hawaii. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Franz Jose iti South San Francisco, California. Ni Juanito Moller Fariulen Jr. manipod iti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Thank you very much. Ni Ma'am Carmela Walker iti San Diego, California. Ma'am Elis Tamayo Barangay 16 Bacaray, Ilocos Norte. Erlinda Perminhood Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. CB Farm Weno Kalawagan, Belisario Farm manipod iti Baresbes Dingras, Ilocos Norte. Babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Jeanette Belisario. Okay, itultuloy tayo po tintay panagpipinadamag iti dito yung oras makainuman tayo manen po ni Mr. RG Lorenzo ijay abra amuyo ka ding more than 1,000 I think 1,300 aftershocks adaman aftershock tayo na nagdayeg man nila po ti so expectation na agpaot pa apo dito kaadda ti aftershocks nga marikrik na tayo. Ket ti may isa ka diti nakaamamak, especially apo ka diti nagsentruan na, nupehan niya awan ti garantiya, even P-Bolts na may garantiya, ngayong aftershock, ijemet laeng nga lugar, hana po,
gagiyim kay kabsat haan nya kasjay apo ken saan nya awan ti garantiya nga di aftershock ket maagdayeg nga mas nakapkapsot ngem kadijay main quake gagiyim ano deta tibiyang ti ano siyensya gagiyim kay kabsat okay okay so i-treat mo dito yung mga ano i-contact telepono nakanagan ni sunod ti RG Lorenzo. Ayan. Okay, tawagan tayo. Awanti signal ni Mr. RG Lorenzo gagiyim kay kamsa isong i-try tayo apo iti telepono ang kainuman ni Mr. RG Lorenzo. Okay, sublianan tayo diti aftershock gagiyim kamsa, di ba? Kadaydayeg na laeng numalagip yun diti inuman tayo ken ni Engineer Felander Madriaga gagayem ken kaabsat kunana nga ti aftershock hamo nga ibaga gaputa magnitude 7 di main pa sway wenno di pa nagdayeg ket nakapkapsot DJ rumwar wenno DJ aftershock saan possible ada ti tendensya na apo nga mas napigpigsapay DJ aftershock ngem DJ main quick gagiyem ken kabsat iso nga dapat DJ sa ganaan apo digiti tattao sa ganaan digiti umili gagiyem ken kabsat nga dapat alerto tayo wenno dati amin apo iti kasjay nga sitwasyon wenno nakasagana no addaman digiti mapasamak apo nga main commercial ka muna then sakti tumawag. Okay, gagiyem kay kabsat so padaanan nyo apo sublianan tayo bareng makontak tayo ni Mr. RG Lorenzo nga aming kadigiti gundaway awanti signal na apo ijay abra. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan narod kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show masarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan karigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insektisidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan karigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di panagtalon ken panang padakkel karigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo nagdatang karigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kaya't mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti papanam. Gaputay jaya da digit sumagana ti serbisyo kasti haircut, manicure, pedicure, hair color, reband ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para kadagiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi kada kayo iti nalaka a presyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangiruwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, masarakan iti Patak Road, paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi.
Philippines Beauty Parlor ket makasapol ka rin beautician sa lalaki man menu babae. No kalikagon nyo ti may empleo. Makipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store yung paset ti Batak Road, Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket may isa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may isa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Okay, tuloy. Tinte pa nagpipinadama. Gubara pulo ket 7 minutos senti na palabas. Kalpasahan. Ti oras tayo nga alas 12. Talaga hante makakunta ka po. Iti abroad. Iti amo no. Gagiyim kay kamsat no. Dati manarimaan yung matrabaho nga mga pektar iti linya. Even phones. Cellphone. Hante nga ano. But iti mo no nagundaway. Nagsarsarita kami ni Mr. RG Lorenzo. Gagiyim kay kamsat. Nga nangi konfirmaran ng alas 4 di malem. Di masapulan da. Diti numalagip yun. Diti upat nga bangkay. Nga unopat nga tao nga naka tricycle gagiyim kay kamsat manarimano po nga pampanurnuren da dito Manabo Luba Tuburod gagiyim kay kamsat idi agginggined apo ket nagregaay DJ Bantay gagiyim kay kamsat pagipasok yung ano natin na Maki nagregaay DJ Bantay gagiyim kay kamsat ket ijemeten apo nga na ano da na gaburan dito nagluganan da nga lugan na gagiyim kamsat no mapandag trabaho construction but dito rumrumar nga edad dagiti ano na rescue nga bangkay apo is ada 15 ada 17 na gagiyim kay kamsat I think ada 21 ngem talula dito na ano di hampe nga masigurado apo di nagan or tawen di mesa gagiyim ken kamsat makita apo dito ano tayo nga ano nga picture gagiyim kamsat data apo di nakapasamakan di pa nakagabor digito nga naglugan kadeti tricycle gagiyim ken kamsat so nga kahit ko maapo makainuman ni RG but naitama meten apo nga saan nya makontak gapo iti deti signal awan signal iti ayan na gagiyim ken kamsat digiti pa kadwat iti media apo ket napandanga mismo ijay abra gagiyim kay kamsat ti nangilid karakwada nag-host karakwada ket ni RG gagiyim kamsat nga may kante kumamit ti gundaway ita nga makiinuman ken kuana but kastumiten na po diti signal gagiyim ken kamsat okay sunukit kitain tayo apo talaga nga saan nga uray sa dinno ti ayan mo uray adda ka tirwar adda ka iti nagtibalay adda ka iti kalsada
no talaga nga sikat ti pag malasen apo kaditi kakastoy nga didigra maala ka. Expectarim nga rod nga di batog je tricycle nga nagluganan da ket iso apo iti iso ti pagtupakan DJ bantay nataon launa yan nga bumatog DJ luganda ka DJ panagriga ay DJ bantay gagiyim keng kamsat adumit ket din ti kasta dapat DJ may itapwak DJ baybayan gapo ta idurun DJ bantay DJ agriga ay partes DJ bantay DJ lugan nga may tapwak kasla ko man dita pagudpod ada digiti kakasdi apo nga parte na especially pansyan gagiyim keng kamsat nga dito apo ti maysa ka digitay nakaamamak nga parte na gagiyim ka kabsat DJ matupak nga suno uri adda tayo iti biyahe no kas pagarigan amu tayo nga na risgo DJ lugar nga ayan tayo napimpintas siguro apo nga tayon agsardeng tayo numadlaw mo kasi adda iti 1990 apo dedi gingined nga nagpigsa iti I think 7.7 magnitude nga adda digiti na perperdi dapat digiti pimusay apo dito syudad Tilawag and even Baguio City we have Dagupan in Pangasinan adu digiti na perperdi hotel kada amin namin adu digiti natay dapat digiti taga probinsya ti Ilocos Norte di nga pimusay apo manibo DJ Baguio City gagiyem ken kaabsat nakalugan kami kadije nga tawen idi apo hamin adlaw idi agsardeng kami gagiyem kaabsat adu digiti mangipadamagen nga danarbang kastoy dito parte na ti San Nicolas Bacara Road Lawag City gagihim kamsat isu DJ apo isu numadlaw yo while nga travel kayo DJ gingined gagihim kamsat napimpintas siguro nga agsardeng kayo mapang kayo kaditi nawaya a lugar nga kasla digiti sursuro da kaditi mapakaisuswatan na po di kitay earthquake drill mapanggay din nawaya lugar saan ka mapaninta abay tabantay abay ti dakila kayo mabali na agtuang wenno anyaman na po abay ti nangato nga pasdek or anyaman detay nawaya nga lugar nga awan ti mabali na makadidigra wenno mang tupakking ka no kasjay nga adda ka iti sitwasyon ti panaggingined uray nakalugang ka rumar kay jay lugan then mapangkay ti nawaya nga lugar so kita inyo apo di kiti upat gigiyem mapanday ti trabaho da na irana apo di pa naggingined na gagiyem kay kabsat while nga magmag na di luganda nga tricycle nagaburan apo ijay manabu abra 3 days after sadala na sa pula nida idi kalman alas 4 apo iti malem gagiyem ken kabsat okay 50 ket 2 minutos kalpasan ti alas 12 8 pa minutos sa galaunan deti apo napagsasaritan ti bineg ti agrikultura nasamsam digiti pan nakabagi ti Bureau of Customs ti agarop 18 million ti balur na nga illegal ti pan nakaiserek na nga sibuyas white onion gagiyim kamsata agga po ijay China. Dato'y katitinaswat ng operasyon ni Port of Cagayan de Oro. Según ti report, kani Customs Commissioner UG Filemon Ruiz, na kumpiskarda tinasaw kargamento idi Huwebes. No sa dinno nga nideklara nga digito'y ket soap, torilla, wraps, ngem ti consign ket ti Primex export and import producer. Digito'y met kargamento, nget dimalanda apo when digiti kargamento dimalanda tineget nga inspeksyon iti Mindanao International Container Terminal Service Incorporated ket ditoy nga sinaksyan ti Customs District Collector Subport Collector digiti ahente ti Bureau of Plant Industry uno BPI Enforcement and Security Service Customs Intelligence and Investigation Service Philippine Drug Enforcement Agency Chamber of Custom Brokers Incorporated ken kastameten ti MICTSI kinunati CIIS Director Jeffrey Tasio nga itibiyang ti CDO Field Station naawat da ti derogatory information babaen iti Field Information Report when fire manipud pelaeng iti Intelligence Division seknan ti pannakay patulod ti posible nga misdeclared agricultural products. Dito iket naawat when idin ta maawat dati sa informasyon kinid daw ti field station ti Chief CDO Port
ti panakay parwar ti pre-lodgement control order kontra kadito nga kargamento manibut ti opisina ti CDO District Collector Elvira Cruz gigiyem ken kabsat. So dati warrant of seizure and detention nga nairekomendar kontra kadito nga shipment while idinto nga ti Primex export and import producer ket sumango ti legal charges in relation iti posible nga panakabalusingsing ti section 1400 misdeclaration of goods ken ti section 117 ti regulated importation ti Republic Act 10863 wenno ti Customs Modernization and Tariff Act gagiyem ken kamsat. So nukit kita entayo apo di ba isu nga ti biyang ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ti nang ngidaulo temporaryo nga mangidaulo iti Department of Agriculture gapu ti kaadun digiti kakastoy nga pasamak, but I believe no aggapu di China hamit nga umabot siguro ti 2 months 3 months gagiyem kay kabsat agbalasyo dila iti China Sea or iti West Philippine Sea gagiyem ken kabsat dumanonen detang kargamento apong dumdumngeg ken agbuybuya. Ada deti nagbalin apong rakurak ti presidential sister ken Senador Amy Marcos idi before an hour before DJ imunang State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos nga nagkuna dapat magpakita na ng galit dapat agungeten ni Presidente gapu iti kaadu digiti irregularidad especially detoy panakaipuspuslit digiti agricultural products kuna ni Senator Amy Marcos dapat talaga magalit na si Presidente dito at kasuhan na yung mga nasa likod ng mga ganitong mga illegal na gawain kuna na gagayim kamsat no kasla makunbinsirak apo nga dapat siguro nga ipakitan ni BBM tiki na Iron Man na gagayim tapnon di kasta ket maisardenge na po digito nga mapaspasama ko kitain nyo ni Mr. Ramento nakainuman tetay kaditi Garlic Enterprise Manager ti Sanhera Bacara nga nagkunaan na apektado da kada kitay imported. No imported no kuna market mabalin nga legal, mabalin nga illegal ti panakaisirek na po nga klase iti produkto especially agricultural products gagayem ken kamsat, di ba? So nga dapat siguro nga talaga nga ipakitan ti biyang ti presidente ti burod rurud na kada gitoy nga nasao nga sumsumrek apo nga saan nga legal nga agricultural products gaputa digitoy apo iti mangpapapatay iti biyang digiti mannalon aglalalo tata adda deti inkasat ti presidente nga panakaarami dapo ti anyaman nga addang tapno mapababa digiti agricultural inputs mapababa man kas pagarigan no papatayen na kamet digiti smuggled goods smuggled agricultural products awan latat serbina. So dapat agigiddan deta apo nga maungaw gagiyem kay kakabsat digito yung agisirserek iti digito yung produkto illegal kakabsat ken gagiyem ken kastamit ten ti panakaipababa ti agricultural inputs gagiyem ken kakabsat tapnon ti kasta adda apo iti makita nga pagdurasan ti biyang digitay pada nga mannalon. Okay? Mapantay po ito sa aden ti panawen dapat nabatbati 2 minutos kasangwanan ti oras tayo nga alauna napagtali na dapo ti Bagyo Esther ti pigsana iti nagpatpatnag segon ken ni Ezra Bulkerin nga awan ti tsansa nga tumama iti daga ti nasao bagyo naudi nga nakita ti sentro ti bagyo iti agarup 790 kilometers dayaen ti Itbayat Batanes tinasaw nga bagyo kada daan ti kapigsat ti 45 kilometers kada oras wenno ti angin ket 45 kilometers kada oras umababot pa no pumigsa iti 55 kilometers per hour ti bagyo when Esther ket medyo na inaya dapo agturong iti paamyanan nga laod da direksyon nga umadayo iti pagilyan nga Pilipinas gagayem ken absat extreme northern Luzon paket di bagbagada nga tamtamaan na gagayem ken kaabsat but nagtalined kan apo diti kapigsana diti nga bagyo nga ni Bagyo Esther may kalima na bagyo apo iti pagilyan nga Pilipinas para iti tawen 2022.
Okay, awanin na po tinabati pa yung oras tayo, iti dito yung aldaw, para iti mo namalem, para iti damdamag ni Berto. Dito yung din na po pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, kinadwa tayo iti technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Ibati min, tinatali na ay nga aldaw ti Sabado tayo amin na sapada, agyaman kam tingkay paragbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog tayo alumar. Identero ang ginyan ken Uray J. Balasio Tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sungbat diri agtuturay kariri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto ang kalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi nga paragtutudo agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Syudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na yun, may lamok kita, dalatad ta. So, importante, kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ta, ginaturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko nata yung letter tatlo nga B nga kung nata yun, blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makagkagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng nabigsada nagurigor andamit nga makarik na ti madi. So again, Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Pinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. Baliw papagayam nga kumablaw kami tinaga sa tamalem ti Sabado tay amin na sapada. Iti dito yung petsa 30 iti bulan ti Hulyo 2022. Dito ti bagayam yon ni Robert de la Cruz kadwa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno awisan da kayo kadanggay mi iti lasod ti may nga oras para iti programa Tina Palabas. Edi dito nga malem, mapantayon ni may katlon, nga paset. Wano pan nakaibasa, dito surat nga nakaipalaunan, ti pakasaritaan ti biyag kinayat, ni pagayam tayo Evita. Ngayon kasangwanan papagayam, ngayon tayo tuloy nga ibasa, dito surat, ni pagayam tayo Evita, pagyamanan tayo di sumaganad. Ti CB Farm, wano kalawagan, Belisario Farm, iti Baris Besding, Rasilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario, kini Ma'am Janet Belisario. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Erlinda Perminhood nga taga-barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte.
ni Ma'am Ellis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Carmela Walker, manipod iti San Diego, California, ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii, Juanito Moller Fariulen Jr., iti Barangay 19, San Nicolas, ni Prince Jose, iti South San Francisco, California, Wayne Rumbawa, iti San Jose, California, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii, Mr. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii, ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala, iti Corimao, Ilocos Norte, kastapay ken Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada, ken pagyamanan tayo da Mr. Ju Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap, manipod iti Iba Beach, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, Sauyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort na dalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Adlawan tayo, dito sa Balipay, nga viewers tayo, ni Jocelyn De Luna, dito Caloocan City, ni Hill Paraiso, maripuda po ijay Apari Cagayan, ni Dorocho de la Cruz, iti King Galitos, ni Mrs. Gloria Agadjer, ijay Canada, ni Maria Luisa Eusebio, iti South Central Elementary School, ken ni Ren Ulep Batakan. Thank you very much, iti panagbibuyayo. At ito nga ruden, ti may katlon nga paset, ti surat nga nakaipalaunan, ti pakasaritaan, ti biyag kinayat, ni pagayam tayo Evita. Naulit-ulit, Manong Robert. Ti panang tagikwa kanyak tibak na nga lalaki. Wen kabsat. Ngem kadagiti naud-udin, ngayon kam panagkanaig. Dituyen kabsat nga kasla marigreg-reg tiriknak. Iti nasao nga lalaki. Manong Robert, diakam muno, agayata ki din kenkwana. Wenno talaga nga mapne kaklaeng iti masansan niya panagkanaig ni kasukat ti kantidad kabsat ko. Ngano atakid dawen na pay idin nga saane na mangipaay ti bayad ko. Ket si papalubo saklatan nga mangipaay ti bagik. Sapsapulek tunggal gundaway nga kasapulak ti mangpabare ti bagik. Adda bayan di kiti gundaway nga siyak ti agtext ken ko ana. Ngemi pambarkulat na kasapulak ti kwarta. Agingga nga iti maysa nga gundaway nga tineksak tinasao nga lalaki. Anyan nga nagsaem ti sungbat na kabsat. Kastoy man ti linaon ti reply when sungbat na kanyak. Saan ako na makipagkita ken ka? Lading itek. Ngamin ket kaslamat-mat nagtiriknak ken ka. No pay baybayadan ka. Ano gutek nga? Nagbalinak nga. Nagasat gaputa syakti mo nga lalaki nga nakaikot ken ka. No pay adda kasukat na kantidad. Ngem kadagidi simmar sa runo ket saanen nga rigget. Wenno kinadirrep. No diket addan mariknak nga ayat. Kay kunti pumanaw iti lugar tayo. Ngamin ket jakmet kayat nga rod nga agwaras kariri makamamu kanya nga agayata kiti may sakas ken ka ladingitek ngeman nugutek addan mabukbukel nga riknati panagayat dito'y kaunggak para ken ka Evita. Dayta ti sungbat na Manong Robert. Mabalin nga agari tinulada no activeness ibagiti babae kinulahan kinandaman na mabalin nga kasalan kinulasan kinulay na isuwag kinulang ibagiti malas mo malas mo nagpupunta
Wenno nagtultuloy digiti aldaw kabsat ko. Gapu iti pan nakapasakit ko. Ad-adda manen nga ingubet ko ti aramid ko. Ti agpabayad. When adada nga pinanunot ko nga ti pinuon ti kayo amangga ket saan to nga pulos nga agbunga ti abukado. Naalaksan ti tugot ti inak. Nupay kasta saan niya basta-basta sinurot ko. Pinilik digiti lalaki nga makaikot kanya, Manong Robert. Kagiddan wenno kasukat ti dakkel a kantidad. Dita kabsat nga no, adda ti pakarikna kiti naidumduma nga rikna a lalaki. Siyak pa yan ti mangipakita iti motibo ken kuana. Ngem masapul nga adda kasukat na. Wenno adda bayad na. Aging kabsat nga dapayen digiti bugaw wenno ahente amang yahente kanya. Ngem no saan ko akayat sandak nga mapilit. Ore ka sano nga pakaasi ti bugaw wenno ti lalaki. No saan ko nga tipo tsak patulan. Ore nga tapay ijaya na idin ti dakkel a kantidad. Ngamin kabsat adamet ten ti gigama ka dakkel a kantidad. Nga naurnong ko babaen iti dakes nga aramid ko. Nagnaedak pa yan iti sentro ti syudad. Tapnulay nga alisto iti ipapan ko no adda ti makasapul kanya. Nagmaymaysa nga rod ti inak ngem abunado titited ko keng kwa na kwarta. Pakairamanan ti groceries wenno agserbi keng kwa na. Dito'y kabsat nga nagtultuloy nga nagbalinak asikat. Wenno am mo digiti derrep a lalaki. Ken ure pa yan digiti padak nga babae. Agingga nga iti maysa nga rabii nga kaadami iti maysa nga bar. Sikat a bar. Dito'y nga namammok ti Agnagan Clarion. Saan nga taga-probinsya ti Ilocos Norte nga maddadig iti negosyo na iti probinsya tayo. Idi ba nagamammo mi kabsat kasla naasideg ni Clarion kanyak. Agingga nga innala na kiti maysa nga lamisaan ket ditoy nga nagsarita kami. Inyam amunat ti bagina nga aggapo ijay Estados Unidos. Diborsyado. Adda digiti anak na nga talo iti nasao nga pagilyan. Ngem nagawi din dito pagilyan na Pilipinas gapo iti panagsina iti asawa na. Ket imatunan digiti negosyo na. Iti Manila, iti probinsya tayo, ken kastamit ten iti mismo nga probinsya da. Adda ti proposal na kanyak. Nga kunana agsapsapol iti kasukat ti asawa na. Nupay inaunay suna iti 15 atawen. Manong Robert. Nagpropose nga no manamo nga kano ket agkabalay kami. Ket pagbalinan na nga kas pudpudno nga asawa na. Nulakit di karik nga saan ako niya agaramid. Iti may kaniwas para iti relasyon ni. Prangka ken diretsang agsarsarita ni Clarion. Sa anak nga basta manamong itidedi umuna nga panagkita mi ken panangitid na iti proposal na. Lupay kasta inala na tinumber ko ket inalakmet tinumber na. Nagawi da kiti pagtartarusa kiti puseg ti syudad. Nagpanpanunutak. Manong Robert, nutikas kanyak kiradan tao nga mangyaon ken ka. Iti nakailumluma mapitak. Apekit din na saan. Uray awanen ti umungar nga ayat iti nagbaitan nyo.
Dayta idi ti kapanunutak. Gundaway mo deto evita. Tapno ti kasta mamimpinsanin na makalapsot ka iti. Rigat ken kastamet ten iti. Dakes nga nakaisumpungam. Kinun ko na kiti bagik. Edi day di nga bigat manarimaan na kiti nga kapkape. Edi nagring ti cellphone ko. Kinitak ket ni Clarion tinag-text. Kapkablaawan nak tinaimbaga bigat. Ken kumustahin nak. Sinong batak ngayon sigida nga impakaamok nga nasaya atak met. Ken kastamet den kinablaawak met ti naimbaga bigat. Kunana nga adda kanupay laeng iti probinsya ngem aday ti maysa nga hotel. Ket no kayat ko kanuti makipag-breakfast ken kuana. Mabaling ko ti mapan iti nga hotel. Dituyen kabsat nga nagpanunutak. Nakasagana ako niti panangawat ko iti proposal ni Clarion ni Rabi. Nupay apagamam mo kami laeng. Apekit din niya saan. Nagbali na ka-practical, Manong Robert. Napanak nga ro iti ayan na nga hotel. Ket nagdiretsua kiti ayan ti restauran. Nga kunana nga pagkitaan mi tapno mamigat. Dinumano na kiti so nga restaurant at sa Giant ni Clarion. Naubing iti langana gaputa. Nakapantalon iti maong, naka-t-shirt iti nakapurpurak-srak, wano nakapurpurak-rak kapuraw. Nga buyugan ti puraw nga rubber shoes na. Naurnos ti buok na. E masidegak na ro iti ayan nalamisaan ket agtugaw ka kinunan. Nagtugawa kiti abay na. Oh, ano ti kayat mo nga pamigat? Alayin ti minuta. Pilyam ti kayat mo. Inalak nga rod ket minatmatak dagiti nakasurat at taraon kang runaan na rin pamigat. Idi agtimek ni Clarion ket kastoy ti kinunana. Napanunot mo ka diti nagpatnag ti proposal ko ngayon ka. Amok nga awan ti ayat. Mariknam kanyak gabuta, mas natatay nga anak ni Sika. Ken may sapay pagamamuta lang hindi Rabi. Ngem dati ako nakasta, prangka. Sana balin niya, adda masauday ti ligodak. Lakit di matungpal ko ti kalikagom ko. Kasta ka talaga. No umanamong ka, nakasagana ka mangipatakder ti balay nga. Pagyanam, wala pagyanan ta. Kaya't mo ka di. Saan at pa nagtimek? Basta inbagak nga, dito man tinapilik, suman ti pamigat ko. Sika, niya ti kayat mo. Kinunak. Okay, iso ti kayat mo, isumit din ti kayat ko. Sulayangin ti orderin ta. Balikas na. Inayaban na nga ro ti servidor. Katimbaga na di ti orders. Inulit na ti saludsud na when o proposal na or jaya na kanya, Mang Robert. No manamo nga kas pagarigan. Anya ti agbalin nga biyag ko kenka. Agbalinak kadi nga babaunem iti uneg ti balay wenno babaunem iti rabaw ti kama. Kinunak. Ibilang ka nga kaspudpud no nga asawak. No kahit mo, agkalaysa tagaputa. Diborsyado akmeten iti Estados Unidos. Balikas na. Awan pa iti bukabularyok ti makikasana. Ngem nukas pagarigan umanamo nga ka magipagtipong keng ka. Ada ka di pa sa bari a kondisyon. Kaya tumay ka nakiti anak. Makabalinak pa iti. Makaputot keng ka. Isu nga, ikan nakiti anak. Nagpanunutak. Gaputa awan met pa iti bukabularyo kiti makikasar. Kasano nga maaddaanak iti kalintigan wenno beder. Karigdisan ni Kuana. Nga isumet ti kalkalikagumak, Manong Robert.
Nagpanunutak ket kinuna kiti bagik. Hanya ko matipagdaksan na no aganakak. Tiyempo na metten tapno mapaniknikak nga kasyak ket pudpud no nga babae. Saan laing nga tipan na kinaig ti mabali na mangipaniknik nga may saak nga pudpud no a babae. Winunan anay a babae. Masapul aganakak. Ken no aganakak ket may rehistro nga anak na. Adan tong kalintigan ti anak ko ang makipagtawid ka diri sa nikwana. Praktikal a panagpanunot, Manong Robert. Inawat ko ti Jaya ni Clarion, nga agbalinak nga kas-asawa na. Ipatakderan na kiti kayat ko nga kagarbo ti balay. Kanited na amin di kiti kasapulak. Ket ipaay kumet ti kalkalikaguman na nga anak, Manong Robert. Kalpasan de di panamigat mi nagsubli kami di kwarto ni Clarion. Ket dituyan kabsat nga inikutan nak. Narungsot pa'y laeng ni Clarion. Nupay sa nga 15 at 20 bait mi, pagayam ko. Naidumduma pa'y laeng ti aktibidad wenno aramid na itirabaw ti kama, Manong Robert. Nabukel nga rod ti relasyon mi ken ni Clarion, ngem nagbalin nga naiget kanyak. Wen kabsat, bantay sarado ak. Kanayon nak nga itugot kadagiti business trips, business meetings, ken sabsabali pay. Iti sabali a lugar ken ore pa yan iti Metro Manila. Nagbalinak nga kaslapas pasurot ngem bentahe para kanyak. Namintikas kanyak nga awan tinayturpos na masapul nga agsursuro ak. Dito'y kabsat nga napadasak tinapan kadagiti 5-star hotel. Dagiti malls, dagiti nangingina a butik, kensab sa balipay. Naglang-ayak iti ragsak, babaen iti kinabaknang ni Clarion, Manong Robert. Tinungpal namit ti karina kanya nga mangipatakder iti maysa balay. Ket siyak ti masurot no anya digiti kayat ko nga maipan iti unig na. Kas gagangay pinilik digiti nangingina ngamin ket ammok nga kabalinak. Maysa nga lute nga dati asideg wenno igid ti baybay tinagatang ni Clarion. Ket sadyay tinagnaedan ni. Nangalapay kadigiti katulong pakairamanan driver. Agingga nga kasla nagkirpa ti panagat-atap wenno kina istrikto na kanya. Mabaling kumitten ti rumwar nga mapani ti kayat ko apapanan. Ngem masapol nga dati driver bodyguard ko no rumwarak. Nagbalinak nga kasladon niya pagayam ko. Ngem ni na minsan saan ko nga nalipatan ti inak. Saan ko laing nga maala iti sibay ko wenno dennak gaputa saan ni palubos ni Clarion. Ngem kayat na nga itdek ti amin na masapol na. Maminsan, mamindway iti makabulan nga sarong karak ni nanang. Iti mismo nga upaan ni nga balay nga dati anagyanan ni. Kasta tinagbalin nga biyag ko iti den na ni Clarion, Manong Robert. Naglabas pa iti aldaw, kabsat ko. Agingga nga napan kami di may sa doktor. Gaputa, makarikrik na akon ti sinyales ti panaginaw wenno panagsikog. Idikadami ti doktor, kastoy ti balikas ti doktor kalpasan ti panangiksamin na kanya. Congratulations,
gabuta, agdadagsen ka. Agupat niya lawasen ti, biyag nga dati saklolong. Kinunana, timmakder ni Clarion kitimay ti abay ko nga nakatugaw. Inarakop nak iti sangwanan na mismo, ti doktor nga nang eksamen kanyak. Agyaman nak kibita, agyaman nak. Agyaman nak tabatong palmetlaing tinabayagin na rapaap ko ka, nga madaan ta ti anak. Imisem ti doktor ket kastoy ti balikas na. Very sweet kayo. Talaga nga, maragsakan kayo nga madaan iti anak. Kinunana, when doktor, talaga nga, inarapaap ko nga madaan na kiti anak kini Evita. No pa'y ububing nga mitisyak. Deti ket kalikagom ko nga, madaan kami iti anak gaputa, nagbalinen nga napatig kanya. Kinunana, doktor, no pabunyagan minto ti anak miket, may sakan to kariti ninang. Singasing ni Clarion, pakaidayawak, sir, no, malagip dakto ng agbalin niya, manganak iti anak yo. Once again, congratulations. Balikas ti Doktor Manong Robert. Nariknak ti adadapay nga panangipateg ni Clarion kanyak, kabsat ko. When Manong Robert, nariknak ti nadungo ken napudpudno pa nangasikaso na kanyak bayat ti panagsikog ko. Ngeman nugutek ken ka, awan ti ayat nga mariknak ken ni Clarion. An-anusak laeng ti makidindin na ken kuana gaputa. Kalikagom ko ti makabingay when umaddaan iti parte ti kinabaknan na. Saan nga basta baknang? Milyonaryo ni Clarion, Manong Robert. Naglabas pa'y digiti aldaw, kabsat ko nga di napuputan. Alagang-alaga ak bayat ti panagsikog ko. Babaen ka digiti, sagot ken kastamit ten tattao nga mang tartaripatungan niya. Mamati ka man wenno saan, adamay sa nurse nga mangbambantay kanya. Isu nga, medyo narigat nga agarawak kariri agundaway. Nupay kailiw ko kabsat, ti sabali nga ragsak. When, adda digiti gundaway nga malaglagip ko digiti lalaki nga naglabas kanya. Digiti nagbayad ngem talaga nga intundada kiti kangatwa na langit. Manong Robert, nga banag nga Jack Marik na ken ni Clarion, nupay addan si kugko nga isu ti akin putot. Kasangwanan niya ituloy tayo nga ibasa diti surat ni Evita, kablawan tayo iti panagbuibuya ni Sikuzork ni Tita Barangay 40 Balatong ken ni Jefferson Coloma. Kumusta ka ng kel ko na nakasilang Jefferson? Thank you very much iti panagbuyam iti programa tayo tinapalabas. Agyaman tayo di CB Farm iti Baris Best Dingra Ilocos Norte wenno Kalawagan Belisario Farm nga kukwa da Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Janet Belisario. Thank you very much ken ni Ma'am Erlinda Perminhu di Barangay Nagdikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Thank you ken ni Carmela Walker, my auntie dita San Diego, California. Tigasinsin ko ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Juanito Muller Pariulen Jr. iti San Jose, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Prince Jose iti South San Francisco, California. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. May kasin Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Jewel Centillas iti Lahain na Maui, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala iti Corimao, Ilocos Norte. Ni Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Da Mr. Joe Agtarap ken ni Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach, Hawaii.
Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, good afternoon. Isko de la Cruz dito barangay 40 Balatong. Invention na siyak ni Isko. Ano na ito? Uncle ka na ito. Okay, thank you very much, Isko. Idul-tuloy tayong ibasa dito surat ni Pagayam tayo Evita. Alis to di ba nagtulid ti panawen? Manong Robert. Enpas ngay ko ti anak mi kini Clarion. May isa nga babae. Deto'y nga maladaga nga babae ket pinanaganan mi iti Elaine. Gaputa isu ti pili ni Clarion. Saan nakakimuntra gaputa nagan laeng deta ken karbengan na nga ikantinagan ti anak na. Kabsat ko nagpaiduma ti ragsak ni Clarion idipas ngay ko ti anak ni. Agingga nga timataengen wenno nadaanin iti tawen. Napabunyagan ket agkakabak nang dagiti nanganak. Kasla dapat di ti pan nakailangik wenno pan nakaanupik. Ngem pinilit ko tinakisabay no pay professional dagiti mga anak. Ngamin kabsat na sursurok metten ti agbyag nga kasla na ngato. Gapo kariti insursuro kanyak ni Clarion. Nagtulid pa iti aldaw agadalin ti anak mi. Pagpian nakabsat saan nga napaidam ni Clarion. Nukid dawek nga isarungkar ko ni Elaine iti inak nga bumakit din. Saan nga kitakit? Kon todo service, kon todo driver. O muna nga grocery ak ket mapanmaipan ken ni Elaine. Nagbalinmet nga close ti anak ko iti inak. No pay bumakitin. Kayat ko idi nga yalis ngem. Saan nga kayat ti inak? Mas kay kayat na kano iti lugar wenno balay nga upupaan mi. Pinadamag ko no kayat da nga ilako ti balay. Takayat ko agatangen ken papintasen. Taure pe ammok nga dakes ti inak wenno dakes ti ni. Naggapuan digit inserserbi na kanyak. Inak tulet ta. Ken dito ti maysa kariti arapap ko. Ti malapsot ko ti inak iti nakailumluman na apitak pakairamanan ng tirigat. Nagtuloy pa iti panaglabas ti panawen, Manong Robert. Iti maysa nga parambak ngay natendaran mi ken ni Clarion. Babaen kada iti papagayam na nga pada na negosyante. Pakairamanan digiti politiko. Maysa nga police bodyguard. Ti maysa nga ngato nga opisyal. Iti sa Balia probinsya. Tinakaamamok. Napuner a pulis, Manong Robert. Talaga nga langan na tinagwapo.
Awan niya ta ti babae nga, di agtamed, iti kinapuner keng kinagwapo na. Iti ababaapan na o, napagtalukatik na tiriknak. Wen kamsat. Ngano nga ta agarem kanyak, ket mabalin nga, ibagak nga, ka-alternate, when numamimpinsanin na kasukat ni Clarion. Manong Robert, amok when masigurado ki ditiriknak, nga sapsapulek ti maysa nga pamatik, when maysa nga lalaki. Gaputa Jack Mapnek iti ragsak, nga ipapae kanyak ni Clarion. Ure pa'y no daytoy ket nabakna. Kasti dati nga aramid ko, Manong Robert, siyak ti mangipakita iti motibo, no talaga nga kursunadak ti lalaki. Nagtintin next kami iti nasao nga pulis. Agingga nga, addan digiti balikas na nga kaiayok unay. Nalapsatak na pintasak kano. Ket uray isuna, agtamed iti kinapintas ko. Naswerte kano ni Clarion tanupay na tainganen. Ket siyak pay laeng iti. Nangayat keng kuana. Wenno inayat ko pay laeng isuna. Insungbat kumet nga uray si kakit na gwapo. Nga awan nga ta ti lalaki nga di, wenno babae nga di agtamed iti kinagwapo. Sabay ti panangitext ko iti hahaha, wenno hehehe. Masansan niya kasta di iti saritaan mi pagayam ko. Naglabas pa'y digiti aldaw, Manong Robert. Naikanak iti gundaway nga rumwara may mesa. Dito'y kabsat nga, dinardaras ko nga impakaammo iti pulis, nga kursunadak unay. Ket nagkita kami nga rod, nupay iti sabali a probinsya. Dinanon ko detoy. Awan ti sinayang mi nga panawen, wen, inbubus mi tirik nami kabsat ko. Nagpinnek kami. Iduneg ti maysa nga hotel. Naaddaan kami nga rod iti legal a relasyon. Iti laksid nga. Kabbalay ko kinadananak mi ken ni Clarion. Nakabalinak nga inlimed daytoy. Masansa na pa nagkitkita mi din sa nga pulis. Manong Robert. Siguro kit naalak idin iti talek ni Clarion kanyak. Gaputa, palubusan na ko na rumwara may mesa. Nagtultuloy met ti dadakkel ti anak mi, Manong Robert. Agtawin ni din ti 10 ket 8, wenno 10 ket 6, ti anak mi nga ni Elaine, kabsat ko. Nagtaltuloy met ti may pawil nga relasyon mi, iti nasao nga pulis. Nga masansan niya kitkita kami, nga daytoy ket limed ken ni Clarion. Agingga Manong Robert nga iti maysa nga panagbakasyon mi iti maysa nga resort. Inpakaamok iti nasao nga kaayanayat ko wenno kamalala ka pulis nga mapan kami iti nasao nga lugar. Ditoy nga kadwa mi ti anak ko nga ni Elaine. Nag-check-in met ti nasao nga pulis iti sa anunay nga adayo nga maysa nga hotel. Gaputa tulag mi nga mabalin ko nga mapansarungkaran wenno mabalinnak nga alaen. Lakit di adda ti waya. Dita kabsat nga nagtulag kami ti nasao nga pulis. Nga agkita kami ti maysa nga mall. Gaputa rumwar da Clarion ken ti anak ko. Kenin pakadakmet nga kayat ko ti agpaspasyar iti nasao nga lugar. Manong Robert, iti agkita kami iti pulis.
iti mismo nga mall. Inyawis na kanyak nga, sweetheart, ag-shopping taman? Adaman lakayat ko nga gatangin nga arwatin dito eh. Kinunana, okay, sure. Anya ka di nga arwatin, di kahit mo gatangin. Kahit ko ti gumatang iti pantalon ken sapatos ko pakaraman t-shirt ko. Basit nga min tinalak nga arwatek ta. Amangan no agatap ti asawak. Napan kami nga ro iti department store. Tinasao nga mall. Manong Robert. Bayat ti pa nagsursursur mi agkalkalabay kami tinasao nga pulis. Wen kabsat. Kalkalabayan nak tinasao nga pulis nga pasaray pay agkan na ti pingping ko. Bayat nga agpilpili kami when agsursursur kami kariti nagdudu mga tagilako. Anyan nga kigtut ko Manong Robert idi biglalatan nga danang pungot idi buok ko iti likod. Idita mabalungyada ket nagpuligusak nga timmalyaw wenno simmango iti likod ko. Ni Clarion ken ti anak ko. Wen kabsat. Dituyen nga naibunan nag ti dakes nga aramid ko wenno may kaniwas nga aramid ko iti relasyon ni Manong Robert. Kabsat dinaruros ni Clarion ti kamalalak. Inasot ti pulis ti paltugna ket pinaltugan na iti namindwa daras ni Clarion. Nga dita kabsat nga nadalupo detoy. Umasirig iti kakadwa wenno pan nakabodyguard ni Clarion. Ngem pinaturungan ni dati pulis ket saan da nga nakapagkunay. Agingga nga naglibas detoy manipod iti ayan mi amol Manong Robert. Nagikikis ti anak ko nga ni Elaine. Inpukpukaw na ti daddy. Wen kabsat. Nilatta amana ani Clarion ti ararakupen na uray no pilpilite kidi nga akkalen. Agingga nga timmakder ket kinunana ti kastoy. Saan na kami nga asetdan? Pumanaw ka! Dakes ka nga tao, mami! May digiti pannakabagi iti hospital ket intarayda ni Clarion iti nasao nga balay pagagasan. Wen kabsat. Nabati ak nga jakamunuan niya ti aramide kiti dedi agundaway. Saan akon nga nagtaros iti hotel nga nag-check-inan mi kada Clarion. Nagawida kinibalay mi ni Clarion nga ditoy nga mapukpukaw ko ti simbeng ti panunot ko Manong Robert. Aging gakabsat nga dana nadamag kulatan nga napimusay ni Clarion iti nakaitarayan ng hospital. Dead on arrival, Manong ko. Adaddan nga maburiburanak, jakamunuan niya ti aramidik. Napanak iti ayan ni nanang, ngem saan ko nga imbaga ti pasamag. Kumusta kan? Nasayat ka di metlaing ti panagiyan niyo iti asawam, ken ti anak mo, ken apay nga saan mo ida nga kadwa, wano saan mo nga kadwa ni Elaine. Ay, adati na pananda nanang. Da kayo, kumusta kayo? Marikrik na kanak ko, ken kasla kumapkapsutak. Kasla umadadda ti panagkapsut ti panagkitak ken ti pagi. Dandani pa ket din tsak maluto ti kanek. Ket mangala kayo ay ti kadkadwayo. Adamit ti kwartang ited ko kada kayo nga pangsweldoyo. Oo, embe amta mangkasarita to kada kiti karon pa. Gaputa sa anak ka makaibna Manong Robert. Nagdardara sa ka nagpakada ken ni nanang. Nayawid ti bangkay ni Clarion iti mismo a probinsyada. Saan nga iti balay mi? Ngamin isukano ti desisyon ti anak mi nga ni Elaine. Nga saan na mayawid iti balay mi. Kabsat ko diyakam mo iti aramidik. Agingga nga iti may sa abigat. Napakaamuanak babayan iti stasyon ti pulisya. Nga imimbitarandak iti sa bali nga probinsya.
wenno ti pulisya iti sabali a probinsya. Kang ronan na iti iling nga nakapasamakan ti panakapaltog ni Clarion. Tapno alaan da kiti padawag. Nasaya at ti pananginbitar da kanya. Kaslagkid kida kidi nga mapan ngem binagaanak ti hepe ti pulisya iti syudad nga nasaysaya at numapanak kiti paay ko ti testimonya. Nagpakuyugak nga rod kadagiti pulis iti nasao nga lugar wenno iti syudad. Ket napan kami iti nasao nga lugar tapnon ti kasta agpanawagak Manong Robert. Idi pan naka-investigar ko kabsat ko Jack na ilimed nga talaga nga da relasyon mi iti pulis. Nupay kasta awan ti karbingan kano ni Clarion gapo saan kami meto nagkasar. Natiliw tinasao nga pulis iti Metro Manila. Dito'y kabsat nga naipan iti pagbaludan iti lugar nga nakapasamakan ti krimen. Naitabon ni Clarion nga pulos nga didak pinaasneb aglalo digiti simmangpet nga anak na. Ti anak mi nga ni Elaine ket nakipagnaed sa jay. Wen kabsat. Nakipagnaed gaputa. Isukano ti bilin digiti anak ni Clarion nga aggapo iti Estados Unidos. Nasentensyahan met ti pulis nga nakapapatay ken ni Clarion. Ket sa anak nga nairaman iti kaso, kabsat ko. Nagbiagak nga rod nga agmaymaysa saan metket di nga nagbaling nga problema. Ti agserbi kanyak gapot at damet ti dakkila urnong ko. Nga isuti, pangtustus ko iti agserbi kanyak. Agingga nga simmangpet ti anak ko, Manong Robert. Simmangpet iti balay mi. Ket dito'y kabsat nga sinidirnak. Dito'y nga imparupa na kanyak ti ginaawan a babain ko. Natured ka unay. Adda ka pay laing iti deto'y nga balay. Deto'y balay nga pinatakder ti linuklukom nga lalaki nga iso ti amak. Amom ka di nga nakapanagan aminen kanyak nga sanikwa ni daddy. Nai-transfer aminen kanyak gapu iti ayat digiti anak na wenno kakabsat ko nga di Amerika. Awan ti bilin da no anya ti aramidik. Ngem siyak ti agdesisyon mami. Gaputanagan kun deto nga balay. Di kan kayat nga makita ditoy. Di kan kayat nga makita nga agnaed iti detoy. Kadahit sumarsano nung aldaw. No saan ko nga mailako deto nga balay. Parugpok. Patumtumek ko deto nga pagtengan. Horay no kasano ti kangina na. Nga minjak kaya ti na makita. Nga dito nga balay tinanggulibam iti amak. Ti tao nga nagsakripisyo para ken ka. Tapnon ti kasta mayaon na ka iti kinarigat ti biyag. Balikas ti anak ko. Awan ti maisungbat ko iti daydi agundaway Manong Robert. When? Awan ti maisungbat ko. No anagik pudno amin digiti balikas ti anak ko. Nagpakadang im kastoy tinaudi a balikas na. Ikang kay ti pawayway nga 5 nga aldaw. Ti panagsublik kalpasan ti 5 nga aldaw masapula saan ka na makita ditoy. Tano saan? Papulis ka. Alaem di kiti kayat mo nga alaen no dakukwam iti detoy no di ka makonsensya. Ngimibatim di saan mo ako kwa. Basta tinalawag sa saritaan ta, pumanaw ka iti deti nga balay. Saan kanton nga makita iti panagsublik, kalpasan ti 5 nga aldaw. Nagpaumanak kariti addam muna may panggep iti linteg.
Ngem may sa ti, pamalakad na kanyak. Isuti pa ng bakante kweno, panang panaw ko itinasaw nga balay. Ure ka di anak ko ti. Nakinagan iti sa balay. Nasken lata pumanawak. Masapul lata misis nga pumanaw ka. Ngamin, ti kukwa ti anak mo kit saan mo akukwa. Amangan pa ita, paguyod na ka karigiti, pan nakabagiti linteg nga pairuat. Adad na ngagbalin nga iskandaluso no nakababain parakin ka. Sungbat digiti eksperto nga nagpapaumanak. Kasangwanan nga dadanon ti 5 nga aldaw, binalkot ko digiti arwatek. Kininalak ti sumagmamano nga kagamitak nga diti unek ti balay. Inyawid ko digitoy, iti ayan ti inak, Manong Robert. Nasdaaw ti ina kiti sa sangpet ko iti balay nga upupaan mi. Day di balay nga nakaimatangak ti adu nga dakes nga aramid ni nanang. Day di balay nga paglimlimingan mi no adda digiti mangumsi kada kami. Gapoy ti aramid ti inak. Ita kabsat ko siyak metten ti maumumsi. Kayan na nga pagdaksan. Mismo pa yan nga ti anak ko, ti mangumumsikin manggurgura kanyak. Gapo iti dakkel unay abidot ko. Sa anunay nga nagbayag, bayat ti kadda kiti pagtengan ni timusay ni nanang. Nga adadamanen nga nang dudugi ti riknak, Manong Robert. Nagatang kumit kit di ti upupaan mi nga balay, ket pinaurnos ko da itoy. Wen kabsat. Pinaurnos ko, tapno adda ti pagnaedak. Gaputan narwama kon iti dapintas a lugar nga pagnanaedan. Nadamag kumit nga inlako ti anak ko, ti balay nga pinatakdiri ni Clarion para kanya. Ken pare ti anak ko. Ti anak ko kita damit ten iti Amerika. Manong Robert. Inala di kakabsat na iti ama. Ililiwek nga nuwen ken mabalin mangigak la kuma nga napakawan na kon ti anak ko. Ngem pulos. Pinadas ko pa yen ti nakigayim ken kuana iti Facebook. Barbaring laeng no. Aksepta rin na. Ngemawan. Awan tinaurek. Ita kabsat ko agmay may saak nga agnanaed, iti nagatan ko abalay. Day di balay nga nagiyanan mi iti inak. Adda digiti gundaway nga agbababawi ak unay-unay. Iti naramid ko ken ni Clarion. Kasla nagbalin metten nga napateg ni Clarion, gapu iti kaawan na kanyak. Nga madadda nga mariknak ti pamatig ko iti anak ko. Ngem adadda nga dumikar ti pannakasidir ti konsyensya. Gapu iti naramid ko iti amana. Nga puun tinangguraan na kanyak, Manong Robert. Dito nga ruden pagayam ko nga gibusak deti surat nga nangipalaunak ti pakasaritaan ti biag kinayat ko. Ket sapay kumata adda tinapidot nga adal ken sursuro dagiti nakangeng. Di kay babalawen no kaguradak kakabsat. Ngamin amok dakes tinaramidak. Manong Robert agyaman na kiti ayat mo anang ibasa iti deti surat ko. To'y pagayam mo, Evita. Pagayam ko Evita, just taginamet iti panagsurat mo iti programa tayo tinapalabas. Amok nga do iti manggura talaga ken ka.
iti naramid mo. Dimtengen ti pataw mo iti mangliweng-liweng nga taaw nga mabali namang itundakeng kay titakdang. Ngem, ginulibang pay laeng. Saan niya nakaumanay kumadig iti daluyon niya ng rakrak, gaputa, natalged TV, pataw, ngayan mo, nga isudeta ni Clarion. Ngem gapu iti, sulisog, wenno, saan mo nga naannadan, anang itundakeng kay ti dakes nga aramid, nang itunday ti dakkel nga trahedya, nga daytoy ket, nagbungay ti gura, ti anak mo ken ka. Amok nga pagbabawyam man tinasao nga pasamak wenno na aramidam. Dakdakkel ti sidir ti konsensyam. Gaputa, sika nga talaga ti gapuan ti basol wenno kamali. Nupay kasta pagayam ko kiddawek wenno karkararag ko nga danto metlayng gundaway nga mapakawan na ka ti anak mo. Tamok nga dayta ti kang runaan unay nga kalikago mo ita. Aglalo tag may sakan iti daytoy nga biag. Ulitek ti panagyaman ko, iti panagsurat mo iti programa tayo tinapalabas, pagayam ko Evita. Dito nga rin papagayam nga pumakadak iti sabali pa nga parang ti programa tayo tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Tinadwak ni Maki Paulino Agustin iti technical control. Ibatimin tinatalina ay nga malem ti Sabado tayo amin na sa apada, agyaman kam tingkay panagdingeg, ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakdak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.